Hello, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi awˬ chawˇ paˆ teˇ hpaˍ-oˬ, daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ teˇ nyi G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ peuˬ ve pa taw, awˉ lawˉ peu G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ lehˬ, 2022 hk'awꞈ July ha pa 32 nyi, shiˉ peuˬ hkawꞈ nyi, ngaˬ hui Laˇ huˍ ve ha pa liꞈ awˬ hk'aw lo mawꞈ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ shawˉ naꞈ ngaˬ hui teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ tuˬ awˬ pon leuˆ yuˬ taˍ ve Liꞈ hpu lehˬ, Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ ka naˉ ve 22, ka naˉ 8 maˬ. Oˇ htaˇ Aˍbraˍhanˍ k'oˆ ve, Ngaˬ yaˇ paˍ-oˬ, G'uiˬsha gu taˍ laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'awꞈ yaw hk'awꞈ piˇ ve yoˬ. G'uiˬsha gu taˍ laˇ tuˬ yoˬ. Ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo hpehꞈ la tuˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui teˇ naꞈ kaꞈ gu taˍ puiˉ ve yoˬ. Yehˬ k'a teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui yaˇ paˍ yaˇ miˇ paw la tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui caˇ tuˬ ve g'aˆ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, htiˆ tuˬ ve pehˉ keu teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, taw piˇ tuˬ ve nuˇ cuˉ g'uiˬ meu teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui gu taˍ puiˉ ve yoˬ. Chi hk'e te gu taˍ ve teˇ ceuˬ lehˬ, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aˬ htaˆ kaꞈ cawˬ ve, ngaˬ hui ve yehˬ k'a awˬ hk'aw lo bon lawˬ-a yoˬ. Chaw pawnˍ hpoˆ laˬ-a yoˬ laˇ k'o, yehˬ hk'aw k'aw cawˬ ve mawˇ hk'a peu-eˬ cawˬ gu baˬ leh, chaw hk'aˬ ma ma laˬ tuˬ le, chaw chi ma ma mui g'a tuˬ awˬ pon mui kuiˬ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, caˍ piˇ taw piˇ tuˬ ve caˇ tuˬ tuˬ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui hk'a dehꞈ teˇ naꞈ awˬ yanˇ maˇ gaˬ sheˍ kaꞈ gu teh taˍ ve chi, ngaˬ hui chaw yaˇ ve awˬ liˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ chaw yaˇ hpawˇ lo hk'aˬ ma gu taˍ kaꞈ gu taˍ, maˇ biˇ lawꞈ g'a, maˇ biˇ lawꞈ g'a, loˍ kuiˬ coˆ kuiˬ cawˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui ve loˍ kuiˬ coˆ kuiˬ maˇ g'a cawˬ tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha ngaˬ hui awˬ pon gu taˍ laˇ ve lehˬ, ngaˬ hui awˬ pon biˇ lawꞈ jaˇ ve htaꞈ pa taw, yaꞈ shawˉ naꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha gu taˍ laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve awˬ lawn teˇ maˬ htaꞈ teˇ geh henˇ yuˬ k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, Liꞈ hpu hk'aw lo g'a mawˬ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ htaꞈ teˇ geh henˇ yuˬ k'ai-a veuˬ. Awˉ lawˉ peu ve teˇ maˬ lehˬ, Aˍbraˍhanˍ leh Iˉcaˆ awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve awˬ lawn hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ ka naˉ ve 22, ka naˉ 8 tehꞈ 14 awˬ hk'aw lo g'aw nyi k'o g'a mawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha Aˍbraˍhanˍ htaꞈ lawˇ nyi tuˬ, Aˍbraˍhanˍ geh k'ai leh nawˬ ve yaˇ paˍ teˇ g'aˇ tiˉ ve ngaˬ htaꞈ tuˉ tanˇ laˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ piˇ htaˇ, Aˍbraˍhanˍ lehˬ awˬ ceˬ paˍ nyiˇ g'aˇ htaꞈ shiˍ leh piˉ laˬ hk'oˆ suhˆ teˇ hpaˍ suhˍ taˆ shiˍ leh yaˇ paˍ Iˉcaˆ htaꞈ shiˍ leh k'ai ve yoˬ. Mawˇriˆ hk'awꞈ hawˉ lo gaˬ htaˇ awˬ ceˬ paˍ nyiˇ g'aˇ htaꞈ teh taˉ ve yoˬ. Awˬ pa awˬ yaˇ ceh suhˆ leh aˬ miˍ yuˬ leh hk'aw hk'oˆ lo taˆ-e ve yoˬ. Oˇ htaˇ Iˉcaˆ awˬ pa htaꞈ k'oˆ piˇ ve, A pa-oˬ, ngaˬ huiˉ maˬ suhˆ leh aˬ miˍ cawˬ taˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha htaꞈ tuˉ tanˇ piˇ tuˬ ve yawˬ ehˉ hk'aˬ lo le tehꞈ na nyi ve yoˬ. Oˇ htaˇ Aˍbraˍhanˍ k'oˆ piˇ ve, Yaˇ paˍ-oˬ, G'uiˬsha gu taˍ laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Laˇ hoꞈ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha gu taˍ laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. Yaꞈ hk'aˇ, awˬ nu ve Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo, Yaˇ paˍ-oˬ, tuˉ tanˇ tuˬ ve yawˬ ehˉ G'uiˬsha gu teh taˍ laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve. Chi ve htaꞈ Iˉcaˆ yonˍ ve, Aˍbraˍhanˍ kaꞈ tuˉ tanˇ tuˬ hk'a lehˬ yuˬ k'ai ve, tuˉ tanˇ tuˬ oˇ ve lehˬ a shu le Iˉcaˆ hpehꞈ ve yoˬ. Nawˬ yawˬ ehˉ cawˬ tehꞈ yawˇ dawˇ ve maˇ heˆ, maˇ dawˇ. Iˉcaˆ chi ve tuˉ tanˇ tuˬ yawˇ dawˇ ve taˆ-e ve. Awˬ tehˬ awˬ na kaꞈ tuˉ tanˇ kuiˬ kaꞈ te leh Iˉcaˆ hpeh tsuhꞈ leh tuˉ tanˇ kuiˬ hk'oˆ teh leh juˇ pehˍ-a tehꞈ te ve teˇ hkui htaˇ G'uiˬsha tawˍ piˇ ve, Taˇ te, yaˇ teꞈ chiˉ taˇ te. Nawˬ ngaˬ htaꞈ yonˍ maˇ yonˍ ve htaꞈ na nyi laˇ gaˇ ve, oˇ nyi awˬ peuˬ taˆ hk'aw yawˬ ehˉ chehˇ ve oˇ ve yuˬ leh tuˉ taˆ k'oˆ leh, awˬ tehˬ awˬ na yawˬ ehˉ teˇ hkeh chehˇ-a ve law k'o, oˇ kaˬ lo G'uiˬsha gu taˍ ve k'oˆ ve, chi hk'e te yawˬ ehˉ teˇ hkeh k'aˉ ve k'oˆ ve chi htaꞈ Aˍbraˍhanˍ shiˍ-a ve leh laˇ k'o, maˇ shiˍ. Iˉcaˆ tiˉ k'o, tuˉ tanˇ tuˬ ve G'uiˬsha gu taˍ laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ-a pa taw, Iˉcaˆ tiˉ oˇ hk'e dawˇ kaꞈ dawˇ-a tuˬ yoˬ naˉ. Yaꞈ hk'aˇ Aˍbraˍhanˍ maˇ shiˍ. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ ve mawꞈ k'aw hk'aw yaw tawˆ la ve G'uiˬsha gu taˍ laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. Oˇ hk'e k'oˆ htaˇ G'uiˬsha gu taˍ laˇ tuˬ yoˬ dawˇ leh teꞈ cheˇ maˇ gu gu-e maˇ faˍ maˇ liˇ te k'ai ve laˇ k'o k'o maˇ k'awꞈ heˆ. Suhˆ kaꞈ yuˬ k'ai ve, aˬ miˍ kaꞈ yuˬ k'ai ve, tuˉ tanˇ tuˬ ve yawˬ ehˉ hpehꞈ ve Iˉcaˆ kaꞈ yuˬ k'ai ve, Aˍbraˍhanˍ hpawˇ hk'a biˇ te k'ai ve. Chi pa taw leh G'uiˬsha lehˬ Aˍbraˍhanˍ hpawˇ lo hk'a biˇ hk'a lawꞈ te laˬ ve htaꞈ mawˬ htaˇ, daꞈ jaˇ ve yawˬ ehˉ teˇ hkeh k'awꞈ piˇ leh tuˉ tanˇ tcuh ve yoˬ. G'uiˬsha gu taˍ ve k'oˆ ve chi lehˬ, ngaˬ hui gu k'ai ve aꞈ kehˉ daꞈ jaˇ k'oˆ ve htaꞈ shaˉ hkiˆ teˇ maˬ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ lehˬ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ceuˬ bon maˍ ve liꞈ ka naˉ ve 8 htaꞈ ngaˬ hui g'aw k'ai nyi k'o, ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ lo gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, caˇ gaˇ ve hk'e g'a caˇ ve, chehˇ gaˇ ve hk'e g'a chehˇ ve, yawˬ ehˉ nu ehˉ teˇ hpaˍ hk'a biˇ cawˬ la ve, hpu shi mawˇ jeˬ hk'a biˇ cawˬ la htaˇ, nawˬ hui htaꞈ chi hk'e leˇ ve chehˇ kuiˬ lo peu laˇ ve G'uiˬsha htaꞈ taˇ leuˉ mehˍ tehꞈ, G'uiˬsha k'oˆ piˇ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Awˬ lawn k'o, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ g'a chehˇ ve Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ k'oˆ ve chaw, haˉ pui haˉ hpawˇ cawˬ ve hk'e, iˉ kaˆ lawˬ k'aˉ teˇ hpaˍ kaꞈ cawˬ leh, iˉ kaˆ lawˬ k'aˉ teˇ hpaˍ cawˬ ve. Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ lo chehˇ htaˇ, neˬ laˇ iˉ kaˆ lawˬ htaꞈ shawˍ a leh g'a yehˇ ve, iˉ kaˆ g'uiˬ hk'aˇ shawˍ yehˇ ve, chaw shawˍ yehˇ tuˬ maˇ loˍ, lawˬ k'aˉ teˇ maˬ le le iˉ kaˆ cawˬ ve, iˉ kaˆ k'aꞈ peh ve, mvuhˇ yeˬ gaꞈ laˬ ve, tiꞈ caˇ hk'a caˇ k'aꞈ hkuiˇ jaˇ daꞈ jaˇ ve, k'o k'o Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ awˬ pon G'uiˬsha gu taˍ piˇ ve Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ k'oˆ ve chi aꞈ, pehˇ g'uiˬ nuˇ cuˉ g'uiˬ k'oˆ ve chi tehˆ a ve, tawˇ pa haˉ tehˆ a ve le, daꞈ jaˇ biˇ jaˇ ve k'oˆ ve tehˆ maˍ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve. K'o k'o yawˇ hui teˇ hpaˍ kaꞈ oˇ ve htaꞈ dawˇ law leh k'ai ve, yawˇ hui dawˇ law leh k'ai ve aꞈ kehˉ daꞈ jaˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve, a pehˉ meuˇ k'oˍ teˇ k'oˍ ve chaw nyiˇ g'aˇ taˆ k'awꞈ la ve k'oˆ ve tawˇ a nyi le. Chi hk'e ceh ceh hkuiˇ jaˇ daꞈ jaˇ ve chehˇ kuiˬ a shu gu a ve le, G'uiˬsha gu a ve. Chi pa taw leh, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ awˬ pon yawˇ hui dawˇ a leh k'ai ve aꞈ kehˉ, G'uiˬsha yawˇ hui awˬ pon gu a piˇ ve chi biˇ jaˇ lawꞈ jaˇ ve law. Chi pa taw G'uiˬsha gu a ve lehˬ, loˍ kuiˬ cuˇ kuiˬ maˇ cawˬ k'oˆ ve htaꞈ nyiˇ maˬ teˇ maˬ g'a mawˬ ve yoˬ. Shehˆ maˬ teˇ maˬ yoˬ k'o, Eˇliˇyaꞈ awˬ hk'aw g'a mawˬ ve 1 Jawˇmawˇ liꞈ 17 awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha lehˬ, yawˇ ve chaw htaꞈ ga piˇ htaˇ, maˇ dawˇ maˇ gaˇ ve htaꞈ cuˇ leh ga piˇ ve. Eˇliˇyaꞈ chi awˬ shehˆ hk'awꞈ leh ha pa hkawꞈ maˬ hk'a gaˬ mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ tuˬ k'oˆ aˉ leh, heh puiˉ hk'awꞈ haˉ poꞈ haˉ k'oˍ hk'aw hpaw vaꞈ htaˇ, awˬ paˇ lo Hkeˍriˆ iˉ kaˆ lawˬ k'awꞈ cawˬ a ve. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ hpaw toˇ ve awˬ taw heuˬ jaˇ ve, yawˇ ve caˇ tuˬ a shu yuˬ k'oˍ la le, Aˉnaˆ k'aˍ yuˬ k'oˍ la ve. Yaꞈ nyi ve Aˉnaˆ k'aˍ k'oˆ ve maˇ chaw aꞈ mawˬ maˇ na, chaw aꞈ mawˬ k'o hpaw e ve, nawˬ laꞈ sheh chiˇ piˇ a nyi le hpaw e ve, chaw aꞈ kawˆ ve Aˉnaˆ k'aˍ, chaw paˇ maˇ neˇ ve Aˉnaˆ k'aˍ, G'uiˬsha lehˬ Aˉnaˆ k'aˍ htaꞈ cuˇ leh Eˇliˇyaꞈ awˬ pon caˇ tuˬ caˍ piˇ ve. Dawˇ a nyi le, maˇ dawˇ maˇ gaˇ kuiˬ laˬ ve, G'uiˬsha ga laˇ ve k'oˆ ve chi. K'o, mvuhˇ goˇ ve maˇ peuˬ sheˍ iˉ kaˆ lawˬ k'aˍ fiˍ Aˉnaˆ k'aˍ kaꞈ maˇ k'awꞈ laˬ htaˇ, Zaˍlaˍtaˆ venˇ hk'aw haˍ g'awˇ jaˇ ve teˇ poˬ ceh tiˉ cawˬ ve mehˇchawˇma geh ca k'awꞈ chehˇ cai tcuh ve. Dawˇ a nyi le. Sha hteˇ geh kaꞈ maˇ heˆ, cawˬ jaˇ paw sha jaˇ ve mehˇchawˇma teˇ hpaˍ geh kaꞈ maˇ heˆ, teˇ chiˉ kaꞈ maˇ cawˬ ve, caˇ tuˬ teˇ peuˬ ceh tiˉ cawˬ ve chaw geh ca k'awꞈ chehˇ cai tcuh ve. Chaw teˇ pawˆ teˇ yanˇ G'uiˬsha ngaˬ hui awˬ pon gu taˍ ve k'oˆ ve chaw hehˆ puiˉ hehˆ hk'aw lo cawˬ ve to nuˇ to shaˆ teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ leh kaꞈ hpehꞈ g'a ve hk'e le. Ngaˬ hui teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ htaˍ maˇ cuˇ ve, ngaˬ hui g'a gaˇ laˇ maˇ g'a taˍ tehꞈ dawˇ taˍ ve, haˍ ve g'awˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ leh kaꞈ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ ga laˇ g'a ve law. G'uiˬsha gu taˍ laˇ ve law. Shehˆ hk'awꞈ leh ha pa hkawꞈ maˬ mvuhˇ goˇ miˬ hkehˇ ve Eˇliˇyaꞈ lehˬ, mehˇchawˇma geh yehˬ k'a hk'aw ceh chehˇ caˉ taˍ ve kaꞈ ngaˬ hui dawˇ nawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha gu taˍ ve teˇ ceuˬ lehˬ daꞈ jaˇ law. Nyiˇ hpawˇ nyiˇ law hk'a biˇ daꞈ ve law tehꞈ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi shehˆ maˬ teˇ maˬ hpehꞈ leh, awˇ maˬ teˇ maˬ lehˬ, Eˇliˇshehˇ awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve yoˬ. Teˇ pawˆ teˇ yanˇ ngaˬ hui awˬ pon paw sha ve chaw htaꞈ cuˇ leh kaꞈ G'uiˬsha gu taˍ laˇ puiˉ ve yoˬ. 2 Jawˇmawˇ liꞈ ka naˉ ve 4 ka naˉ 8 te leh 17 awˬ hk'aw g'aw nyi k'o g'a mawˬ ve yoˬ. Suˉneˍ venˇ awˬ hk'aw lo hk'aˬ htaˇ kaꞈ k'ai chehˇ ve Eˇliˇshehˇ awˬ pon, sha hteˇ ma oˇ ve lehˬ, yawˇ yehˬ ve mvuhˇ hpe teˇ htehꞈ bawehˇ teˇ maˬ gu piˇ ve, kuiˬ teh piˇ ve, hpui lawˇ teh piˇ ve, aˬ miˍ kawˆ faiˇ teh piˇ ve, caˇ kuiˬ zuhꞈ kuiˬ hk'a nyiˇ pawˆ laˬ kaꞈ oˇ zuhꞈ oˇ chehˇ oˇ caˇ tuˬ hk'a dehꞈ gu teh piˇ ve htaꞈ Eˇliˇshehˇ g'a hkanˍ yuˬ taˍ ve. Teˇ pawˆ teˇ yanˇ k'o, ngaˬ hui awˬ pon G'uiˬsha gu taˍ laˇ ve chaw, maˇ htaꞈ maˇ cuˉ kuiˬ hk'aw lo laˬ puiˉ ve hk'e le, teˇ pawˆ teˇ yanˇ k'o, liꞈ paw sha jaˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui htaꞈ hk'a dehꞈ gu taˍ laˇ ve law k'oˆ ve htaꞈ kaꞈ g'a mawˬ ve pa taw, G'uiˬsha ga laˇ ve htaꞈ dawˇ law chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, paw sha jaˇ ve chaw htaꞈ kaꞈ G'uiˬsha yehˇ hpehꞈ ve law k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Ngaˇ maˬ teˇ maˬ yoˬ law k'o, ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ hpaˍ awˬ pon G'uiˬsha gu taˍ ve awˬ ceuˬ lehˬ, Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 6 ka naˉ 25 leh 34 awˬ hk'aw lo taˇ dawˇ haˍ. Hk'aˬ hk'e g'a caˇ tuˬ, hk'aˬ hk'e g'a dawˬ tuˬ, hk'aˬ hk'e g'a veuꞈ g'a deh tuˬ taˇ dawˇ haˍ. Mvuhˇ hpe lo poˬ ve ngaˆ teˇ hpaˍ kaꞈ maˇ meuꞈ suhˍ mehˍ. Heh puiˉ hk'aw ve shiˍ yaꞈ ve hk'aˬ ma daꞈ ve le, jawˇmawˇ Sawˉlaꞈmonˍ nehˉ yawˇ hk'e le maˇ g'a veuꞈ. G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ leh yawˇ ve hteˇ ve cawˇ ve teˇ ceuˬ htaꞈ awˉ lawˉ caˇ tehꞈ k'oˆ ve, chaw yaˇ awˬ pon a shaꞈ teꞈ hpehꞈ lawꞈ lawꞈ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ chiˇ miˬguiˬ hk'oˆ G'uiˬsha hpanˍ ceˬ teh taˍ peuˬ. Maˇ bawˬ ve chaw awˬ pon k'o, caˇ tuˬ maˇ haˍ. Bawˬ ve chaw awˬ pon k'o lehˬ, teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ cawˬ ve yoˬ. Bawˬ ve chaw teˇ hpaˍ piˇ g'awˇ nyiˇ htaꞈ nyi leh henˇ yuˬ k'oˆ ve, chaw yaˇ teˇ g'aˇ awˬ pon ceh tiˉ maˇ heˆ, to nuˇ to shaˆ awˬ pon piˇ g'awˇ nyiˇ awˬ pon a taˍ leh kaꞈ, hk'a lawꞈ ehˍ hk'a biˇ ehˍ hk'a chi ehˍ gu teh taˍ laˇ ve miˬguiˬ chi hk'oˆ lo, ngaˬ hui kanˉ maˇ te leh ngaˬ hui maˇ ca leh, ngaˬ hui haˍ g'awˇ leh meuꞈ jehˇ ve tiˉ k'o, ngaˬ hui venˇbaˆ yoˬ. G'uiˬsha awˬ hk'aw venˇbaˆ maˇ cawˬ. Ngaˬ hui hk'a te ve hk'a peu-eˬ hk'oˆ awˬ bon naꞈ laˇ tuˬ ve leh, hk'a peu-eˬ G'uiˬsha teˇ naꞈ kaꞈ te teh taˍ peuˬ pa taw, G'uiˬsha gu taˍ ve chi, ngaˬ hui awˬ pon G'uiˬsha gu taˍ laˇ ve miˬguiˬ lehˬ, biˇ lawꞈ jaˇ ve miˬguiˬ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ kaꞈ, ngaˇ maˬ teˇ maˬ g'a mawˬ leh, awˬ leh meuˇ ve teˇ maˬ lehˬ, G'uiˬsha ngaˬ hui awˬ pon gu taˍ ve mvuhˇ naw ma mvuhˇmiˬ lehˬ, ngaˬ hui awˬ pon daꞈ jaˇ ve yoˬ. Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ 14 ka naˉ 1 te leh 3 awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha htaꞈ kaꞈ yonˍ, ngaˬ htaꞈ kaꞈ yonˍ. Nawˬ hui awˬ pon chehˇ kuiˬ maˇ cawˬ k'o, maˇ cawˬ tehꞈ ngaˬ nawˬ hui htaꞈ k'oˆ laˇ tuˬ yoˬ. Ngaˬ k'ai leh nawˬ hui awˬ pon chehˇ kuiˬ ca gu tuˬ yoˬ. Nawˬ hui awˬ pon chehˇ kuiˬ ca gu taˉ peuˬ ve k'o, ngaˬ ve chehˇ kuiˬ lo nawˬ hui g'a chehˇ tuˬ ngaˬ teˇ pawˆ k'awꞈ laˬ leh nawˬ hui htaꞈ ca shiˍ laˇ tuˬ yoˬ. Oˇ htaˇ ngaˬ geh teˇ geh nawˬ hui g'a chehˇ tuˬ k'oˆ ve, K'oˆ gaˇ ve awˬ chi miˬguiˬ hk'oˆ lo ngaˬ hui g'a chehˇ ve ceh tiˉ maˇ heˆ sheˍ. Chi miˬguiˬ hk'oˆ awˬ pon ceh G'uiˬsha gu taˍ laˇ ve ceh tiˉ maˇ heˆ. Nawˉ G'uiˬsha mvuhˇmiˬ lo chehˇ kuiˬ kaꞈ G'uiˬsha gu taˍ laˇ sheˍ ve k'oˆ ve. K'o G'uiˬsha ngaˬ hui awˬ pon gu taˍ laˇ ve k'oˆ ve chi, ngaˬ hui teˇ nyi le le a shaꞈ teꞈ kuiˬ kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo awˬ yaweh awˬ yehˇ teˇ hpaˍ ceh tiˉ kaꞈ maˇ heˆ ve law. Ngaˬ hui ve co ha chi ngaˬ hui ve awˬ to hk'aw tawˆ k'ai leh G'uiˬsha mvuhˇmiˬ lo taˆ e ve teˇ yanˇ gaˬ k'o kaꞈ, G'uiˬsha mvuhˇmiˬ k'ai tuˬ ve yaꞈ k'aw hk'aw le ngaˬ hui maˇ shiˍ. Yaꞈ hk'aˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve pa taw Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ G'uiˬsha mvuhˇmiˬ k'ai tuˬ ve yaꞈ k'aw hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ lehˬ yaꞈ k'aw yoˬ. Hteˇ ve cawˇ ve teˇ ceuˬ kaꞈ co ha te ve teˇ ceuˬ kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ htaꞈ maˇ cuˇ k'o chaw teˇ g'aˇ Awˬ pa geh gaˬ maˇ hpehꞈ k'oˆ ve hk'e le. Yeˍsuˆ k'oˆ a ve, ca shiˍ la tuˬ yoˬ k'oˆ ve, ngaˬ hui ve co ha htaꞈ ca shiˍ laˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ to peu shiˍ taˆ e laˇ tuˬ ve, teꞈ chiˉ kaꞈ hkiˉ tuˬ maˇ cawˬ, teꞈ chiˉ kaꞈ dawˇ haˍ tuˬ maˇ cawˬ. Ngaˬ hui g'a suh tuˬ ve k'oˆ ve chi awˬ lawn k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ to peu ca shiˍ la tuˬ ve htaꞈ pa taw hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui awˬ pon chi taw taw gu taˍ laˇ ve awˬ ceuˬ cawˬ taˍ ve pa taw, ngaˬ hui a htoꞈ ma te cawˇ le. G'uiˬsha awˬ hk'oˆ lo hk'a biˇ biˇ yonˍ leh g'aˇ va ve teˇ ceuˬ cawˬ piˇ-oˆ le. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ hk'a biˇ biˇ na yuˬ leh, G'uiˬsha htaꞈ hk'a biˇ biˇ yonˍ leh, G'uiˬsha htaꞈ hk'a biˇ g'aˇ va ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw cawˬ piˇ. Peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui miˬguiˬ hk'oˆ a shaꞈ teꞈ chehˇ htaˇ kaꞈ ngaˬ hui htaꞈ te tcuh laˇ ve, ngaˬ hui te keunˍ te cawˇ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a leh te leh gu law taˍ. Yaꞈ miˇ haˉ 10 g'aˇ awˬ hk'aw lo ngaˇ g'aˇ lehˬ teꞈ chiˉ maˇ gu law. Yaꞈ hk'aˇ ngaˇ g'aˇ lehˬ hk'a leh gu law a ve, gu law a ve lehˬ hkehˉ caˇ kuiˬ lo g'a loꞈ e ve yoˬ. Maˇ gu law a ve lehˬ maˇ g'a loꞈ e. A shaꞈ teꞈ htaˇ lehˬ gu law a tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui te tuˬ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ maˇ bawˬ maˇ kaˆ ve awˬ hk'aw lo te puiˉ te hpehꞈ ve hk'a dehꞈ te chehˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Peuˬ ve k'o, G'uiˬsha ve awˬ yanˇ, G'uiˬsha ve awˬ yanˇ htaꞈ g'a law ve yoˬ. G'uiˬsha ca shiˍ laˇ tuˬ ve, G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ tuˬ ve, G'uiˬsha te laˇ tuˬ ve, G'uiˬsha ve awˬ yanˇ htaꞈ ngaˬ hui dawˇ law ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, yeunˇ hkanˍ ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, ngaˬ hui law taˍ sheˍ. Oˇ hk'e te ve k'o lehˬ, G'uiˬsha ngaˬ hui awˬ pon gu taˍ laˇ ve daꞈ jaˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui g'a tuˬ yoˬ. Ngaˬ hui hpawˇ lo kaꞈ hk'a biˇ gu taˍ k'o, loˍ ve hk'a peu-eˬ G'uiˬsha hpawˇ lo hk'a biˇ k'awꞈ htehꞈ laˇ tuˬ cawˬ ve yoˬ tehꞈ, yaꞈ shawˉ naꞈ teˇ geh henˇ yuˬ leh awˬ g'aˇ yuˬ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ sheˍ. Awˬ bon jaˇ ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve awˬ bon htaꞈ pa taw daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ teˇ nyi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a nawˇ la leh, a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ peuˬ ve hk'e teˇ shiˉ awˬ hk'aw lo kaꞈ ngaˬ hui shiˉ peuˬ hkawꞈ nyi k'awꞈ g'aꞈ mi la peuˬ. G'uiˬsha piˇ laˇ ve daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ pon awˬ bon uiˍ jaˇ. Shaˉ naˉ kanˉ te ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ jehˇ taˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, kanˉ te caˇ g'a ga caˇ ve chaw teˇ hpaˍ tiˉ k'o, kanˉ te chehˇ tuˬ sheˍ. G'a jehˇ ve maˇ k'oˆ, kanˉ te ve maˇ k'oˆ, yaꞈ nyi ngaˬ hui geh teˇ geh chehˇ leh ga laˇ sheˍ. Teˇ g'aˇ le le loˍ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ yehˇ tuˬ hpu shi mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ sheˍ. Ngaˬ hui ve hkui piˍ yaꞈ k'aw maˇ g'a k'ai yaꞈ e tuˬ, ngaˬ hui laꞈ sheh maˇ heˆ ve htaꞈ maˇ g'a te tuˬ, ngaˬ hui ve nyi ma maˇ daꞈ maˇ na ve dawˇ hk'aˇ htaꞈ maˇ g'a dawˇ heuˆ tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha ve awˬ ha hpu ngaˬ hui awˬ hk'aw chehˇ leh shiˍ yuˬ sheh yuˬ laˇ-oˬ. Yaꞈ nyi loˍ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ yehˇ tuˬ hpu shi mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ ve hk'e, yaꞈ nyi loˍ ve awˬ to chehˇ sha ve nyi ma dawˇ sha ve caˇ mehˍ dawˬ mehˍ ve zuhꞈ mehˍ k'ai mehˍ ve ha lehˬ dawˇ sha ve awˬ bon teˇ hpaˍ ngaˬ hui geh chehˇ taˍ ve a shaꞈ mawˇ jaˇ ve chaw mawˇ a poˍ a pi, mehˇchawˇpaˍ mehˇchawˇma ngaˬ hui ve awˬ pa awˬ e, yaˇ cuˬ shi fuˉ kuˆ nyi teˇ hpaˍ leh ngaˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo awˬ bon hk'a biˇ k'awꞈ caˉ leh piˇ laˇ sheˍ. Naˬ chehˇ gawˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ ha k'aˉ ve awˬ hk'aw lo gu na-e laˇ-oˬ. Venˇbaˆ htaꞈ hpehˇ laˇ-oˆ. Dawˇ haˍ gaˇ haˍ ve chaw ve awˬ vuiˬ htaꞈ ga ga pfuhˇ laˇ leh, ha lehˬ dawˇ sha ve awˬ ceuˬ htaꞈ piˇ laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi teˇ nyi toˇ kuiˬ yiˬ kuiˬ k'ai kuiˬ laˬ kuiˬ maˇ k'oˆ, ca caˇ g'aꞈ caˇ kuiˬ maˇ k'oˆ, ngaˇ biˇ ve shaˍ bawˆ ve htaꞈ tanˬ leh toˇ ve yiˬ ve k'ai ve laˬ ve hk'a peu-eˬ G'uiˬsha teˇ geh sheh yuˬ laˇ ve pa taw, kawˇ tuˬ dawˇ ha tuˬ htaꞈ ponˬ hpehꞈ tuˬ ga laˇ ve hk'e, shawˉ pawˍ shinˉ nyi awˬ pon g'a gu hehnˇ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ G'uiˬsha ve awˬ ha hpu dawˇ pawˍ piˇ leh hk'a lehˬ gu taˍ hehnˇ taˍ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon leh, G'uiˬsha ve kanˉ awˬ pon hk'a lehˬ chiˇ aꞈ g'a tuˬ awˬ g'euˆ cawˬ ve mvuhˇ lawꞈ k'aw ve awˬ yanˇ htaꞈ awˬ bon cawˬ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui hk'a dehꞈ yehˇ g'a ve, daꞈ jaˇ ve awˬ nyi teˇ nyi hpehꞈ tcuh laˇ tuˬ awˬ pon G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui geh chehˇ leh sheh yuˬ laˇ tuˬ, nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chiˇ aꞈ htaˇ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ k'awꞈ paˍ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh bon lawˬ ve yoˬ. Aˬmenˍ. Teˇ g'aˇ le le ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'oˆ G'uiˬsha ve awˬ bon shiˉ hk'a biˇ k'awꞈ caˇ leh gaˬ la piˇ-oˆ. Jawˇmawˇ Hkriꞈ ve kanˉ htaꞈ nawˬ coˇ caˇ te mehˍ yoˬ. Nawˬ htaꞈ dawˇ law taˍ peuˬ hk'e, nawˬ nyi ma awˬ to hk'a peu-eˬ yawˇ hpoˆ te tuˬ, nawˬ htaꞈ yawˇ yonˍ hpehꞈ-aw laˇ. Hkriꞈ ve maˇ yaˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo laꞈ ka htaˇ nawˬ taˇ k'ai tuˬ laˇ. Maˇ bawˇ kuiˬ lo nawˬ taˇ k'ai laˇ. Hteˇ ve awˬ chawˇ teˇ hk'a shuˍ nawˬ htawˇ kaꞈ yoˬ laˇ. Bawˇ daꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo bawˇ daꞈ hehnˇ jaˇ leh, nawˬ awˬ chawˇ teˇ hpaˍ hui paiˍ ve, nawˬ g'a awˬ G'uiˬsha lehˬ nawˬ yawˇ kuiˬ hui htaꞈ jawˇmawˇ dawˇ taˍ ve hk'e laˇ. Hkriꞈ ve maˇ yaˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo laꞈ ka htaˇ nawˬ taˇ k'ai tuˬ laˇ. Maˇ bawˇ daꞈ kuiˬ lo nawˬ taˇ k'ai laˇ. Hteˇ ve awˬ chawˇ awˬ tehˬ hk'a shuˍ nawˬ htawˇ kaꞈ yoˬ laˇ. Jawˇmawˇ ve shiˍ uˉ tcuhˍ awˬ g'euˆ hpfuhˇ jaˇ leh, miˬguiˬ yaꞈ hk'a peu-eˬ nyi chehˇ ve, neˇ haiˬ ve Baˍbeˍlonˍ teˇ hpaˍ hui htaꞈ htawˇ nawˬ tehˬ g'a hpehꞈ-aw laˇ. Hkriꞈ ve maˇ yaˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo laꞈ ka htaˇ nawˬ taˇ k'ai tuˬ laˇ. Maˇ bawˇ daꞈ kuiˬ lo nawˬ taˇ k'ai laˇ. Hteˇ ve awˬ chawˇ awˬ tehˬ hk'a shuˍ nawˬ htawˇ kaꞈ yoˬ laˇ.